Tub ntsuag tsov phab peb tawm lawm. Noj qab nyob zoo ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws, leej twg los pom lawm pab like pab share, nyem tsa tuaj tes like pub rau kuv thiab, pub rau kuv tswb toj siab thiab ntawd muaj lus zoo siab ua tsaug ntau peb sawv daws los mus tsim kev lom zem ua ke. Ua li cas tau ib ntus no kuv tus ntxhais yuav mob ua luaj li lawm, tsis paub tias nws mob tus mob dab tsi li. Tub txib, los tom no kuv hais koj soj, tsuag tsuag cia li los kuv hais koj, kuv txib koj. Xiaus, muaj dab tsi? Ub, tsis yog yawg loj, muaj dab tsi koj hais los tau. Koj cia li mus hais tus tub ntsuag nyob rau nram qab zos tuaj ntsib kuv tam sim no, seb nws ho pab puas tau kuv tus ntxhais. Li ntawd yawg loj. Me ntxhais, me ntxhais, cas koj yuav muaj ib tug mob phem ua luaj, twb kom kws tshuaj lawv tuaj soj ntsuas tag lawm, koj muaj ib tug mob phem heev. Koj hu kuv tuaj no muaj dab tsi os yawg hlob txiv huab tais? Qhov kuv hu koj tuaj no yeej tsis muaj dab tsi kiag li, tab sis kuv tus ntxhais muaj ib tug mob phem heev lawv hu tias ceb huam no na, es koj puas pab tau kuv thiab? Saib tso, saib tso. Ub, txiv huab tais, kuv ib tug tub ntsuag zoo no xwb kuv cas kho tau koj tus ntxhais zoo no txiv huab tais. Ntsuag, yog hais tias koj mus nrhiav tau ib hauv tshuaj los kho tau kuv tus me ntxhais zoo lawm, kuv mam li muab rau nws, puas yuav zoo mas txiv huab tais? Yog tias koj kho tsis zoo, yog li ntawd kuv mam li mus nrhiav seb puas tau. Nyuaj siab luaj ne, yuav cas. Yog me ntxhais, me ntxhais, yog koj muaj ib tug mob phem luaj. Ab, txiv huab tais hais tias kom kuv mus nrhiav ib hauv tshuaj los kho nkauj ntxawm. Yog kuv kho zoo txiv huab tais muab kuv yuav, yog tsis zoo txiv huab tais muab kuv tua pov tseg no yuav ua cas ub? Ab, xav tau lub tswv yim lawm kuv mus puag tim kuv tus xib fwb tid, puag tim roob tid kuv mus noog nws seb nyob rau qhov twg hauv tshuaj zoo li cas kho tau no ces kuv mam li los mus cawm nkauj ntxawm xwb los mas. Yog lawm lauj. Ua cas yuav nyob deb ua luaj, hla roob hla hav xwb thaum twg thiaj li yuav txog, laj mus luaj. Kav liam los mas, maj mam mus, yus mus ko taw xwb ces maj mam mus, li cas yuav li ntawd, mam mus ntsib xib fwb seb zoo cas tso. Pais los yuav. Ua cas tiam sis tsaus ntuj lawm thiab ne? Ua li cas lub niaj hnub no yuav mus luv luaj, xib fwb, xib fwb, cas koj yuav nyob deb ua luaj li thiab? Ua cas txhob yog nkauj ntxawm mas kuv twb tsis mus kiag. Tam tseeb li. Niaj hnub nyob xwb los nyob luaj, kho siab tag npaum. Xib fwb, ntawm no kuv tuaj ces xav tuaj ntsib thiab thov kev pab ntawm koj. Dab tsi ces zaum los mas. Muaj dab tsi ces hais los lauj, hais los kuv pab tau kuv mam pab koj, qhov pab tsis tau kuj tsis tau thiab na. Hais los tau, kuv mam li pab koj qhov twg yog pab tau na. Xib fwb, txiv huab tais hais rau kuv hais tias kuv mus nrhiav tau hauv tshuaj los kho nkauj ntxawm zoo txiv huab tais muab rau kuv, yog tsis zoo txiv huab tais muab kuv tua pov tseg no es kuv yuav ua li cas os xib fwb? Koj paub no thov koj qhia thiab pab rau kuv thiab na xib fwb na, nyuaj nyuaj siab li. Li ko xwb mas tsis txhawj tsis nyuaj siab li os, pw tag kis kaj ntug kuv mam li qhia. Ua li ntawd mas xib fwb, tuaj los lig thiab pw. Ub, pom kev lawm os xib fwb, sawv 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 los qhia rau kuv, sawv xib fwb sawv los qhia rau kuv. Tsuag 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 koj na, koj mus nram Vias Cas na, koj mus puag tim lub qhov tsua dub dub loj loj ces koj pom lub xov tooj Oppo ces koj nqa los rau nws noj ces zoo lawm os. Li ntawd los ces kuv mus lawm xib fwb, ua tsaug na. Hej, ces koj tus ntsej muag ntawm koj, koj tsis paub cai kiag li, koj tseem tas kuv kev thiab koj tsis ntshai tsam mas tas luaj ntes los. Koj ntsej muag ntawm koj yog leej twg tiag qhia los soj. Ho ho ho, kuv ces tsuas yog Luj Kab ntag. Yog koj xav hla kom dhau thaj chaw ntawm no yuav tsum ntaus kom yeej kuv tso, yog tsis li ntawd koj yeej tsis dim. Koj yeej yuav tsum tuag xwb mas thiaj li tag. Koj ces tsuas yog Luj Kab tus uas nrov nrov ntawd puas yog? Kuv yeej tsis ntshai koj kiag li. Kuv tias kom koj txav kev kuv yuav mus no has cas yuav mus hais lus nyuaj tag npaum koj li, yog li ntawd wb sib ntaus kiag xwb soj koj tus me ntsej muag ntawm koj na. Kuv yeej tsis ntshai koj ib yam li thiab ntag, koj tus ntsej muag ntawm kuv yeej tsis ntshai koj li. Tau rau, tau rau, kuv nyoo koj lawm, kuv nyoo koj lawm, kuv ntshai lawm, kuv ntshai lawm, kuv nyoo koj lawm. Ha ha ha, yog ntxov swb li ko ces twb tsis nyuaj npaum li no los pob. Yog tias koj xav paub dab tsi no koj tsis noog los kuv mam li qhia kom tau rau koj los mas. Koj cia li qhia tias lub xov tooj Oppo nyob rau qhov twg? Lub xov tooj Oppo nyob rau puag nram Vias Cas nyob rau tim lub qhov tsua tsov. Tog maj mus mas cas koj yuav maj mus luaj zoo li thaum sib ntaus tawm plaws me ub tsov tom no mas cas nkim lus no. mob siab li, yeej nkauj siab hloov dawv ib yam tag li os. Ua cas kuv twb tuaj dhau lawm ob peb lub roob ob peb lub hav, 80 tus kwj dej 80 tus kwj hav lawm, ua li cas pheej tsis txawj txog li ne? Hla ntau lub roob ntau lub hav ua luaj, tej zaum yuav txog lawm ntag lauj, mus txog ntxiv seb zoo li cas xwb. Ua cas tuaj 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 tsaus ntuj ntais lawm thiab lauj tsov tom, ua li cas hnub yuav mus luv tag npaum no yuav mus tsaus ntuj sai tag npaum no li, niag ntuj no tsis paub cai kiag li, tsis paub tias kuv maj pab kuv tus me nkauj ntxawm lawm los cas, yuav mus tsaus ntuj sai ua luaj li. Sim mus nrhiav tom tej seb puas muaj chaw pw lauj, tsis muaj no ces kawg mus tiag lawm xwb os. Tsaus ntuj lawm tsis tau luag thiab, tej hav zoov no loj loj li. Ua li cas hnub qub los hli los tau luaj thiab, hnub qub los ntau luaj thiab. Lub niag ntuj no tsis paub cai kiag li, maj tsaus ntuj luaj li thiab. Tsov tom no mas. Ntshai tsam muaj dab tsis tau luag li, tsam muaj dab, nyaj tsis muaj. Ua cas yuav tsaus ntuj sai tag npaum no li, puas tas twb tsis tau tsaus ntuj npaum no sav. Sim taug kev mus tom no seb puas yog qhov nws hais xwb lauj, mus seb puas ntsib os. Ub, ntshe lub qhov tsua nws hais yog lub no ntag pob, sim nkag mus tom qhov kaj kaj tos seb puas yog. Ub, tej zaum lub qhov tsua nws hais yog lub no los ntag, nyob seb puas ntsib li cas. Ub, tsov sav, ub, tsov, cas koj tsis paub cai kiag li, koj tsis los hem kuv ceeb tas li thiab. Koj tus tsov ntawm koj tsis paub cai kiag li no. Koj yog me tub, kuv thiaj tus pab koj thaum ub ntaus ntaus niag laib laus ntawd ne, tsis nco qab los. Xav tau dab tsi ces hais los ntag, tuaj txog kuv vaj kuv tsev lawm kuv yeej paub koj tej teeb meem tag, koj tuaj yog vim dab tsi. Koj xav tau lub Oppo mus kho tus me nkauj ntxawm pas yog? Xav tau lub xov tooj Oppo xwb mas tsis nyuaj, xov tooj Oppo xwb na. Kuv yeej muaj nyob ntawm no kawg, lub no yog hauv tshuaj zoo kawg nkaus, kuv muab rau koj na. Ua tsaug na yawm txiv na, kuv xav tias yog leej twg no yog koj xwb, ua tsaug koj tseem pab kuv thiab. Lwm zaus yog koj muaj dab tsi xav tau kev pab no los hu kuv mam li pab koj thiab. Me tub, koj tsaug ntau kawg nkaus li na. Kuv mus na, caum koj tus nkauj ntxawm na. Ua li ntawd yawm txiv, mam li mus caum nkauj ntxawm os, kom kuv tau nkauj ntxawm kuv tus me poj niam, zoo siab dhau lawm, mus tso. Xiaj ub tsis yog npawg kuv huab tais, kuv nqa tau hauv tshuaj los txog ntawm no lawm, kuv yuav cawm kom ciaj ntag na. Yog li ntawd me tub koj sim tau, koj muab rau hauv tshuaj kom tus me ntxhais no yog zoo mam li muab nws rau koj yuav kiag ua poj niam ntag na. Kuv yeej ua raws li cog. Nkauj ntxawm no, txiv huab tais, kuv twb muab rau nkauj ntxawm noj lawm, tag kis xwb ces nkauj ntxawm yuav sawv lawm, cia seb tag kis nkauj ntxawm puas sawv rov qab los. Li ntawd na me tub na, yog sawv los lawm ces kuv mam li muab rau nws koj yuav ua kiag poj niam ntag na me tub na. Ua li ntawd txiv huab tais, kuv mus tsev lawm. Me ntxhais, cas koj yuav muaj ib tug mob phem tag npaum no? Tus mob ces huam no ces tsis tau muaj Oppo los kho ces xyov puas zoo. Cia seb tag kis kuv tus me ntxhais puas kheev li cas ces yuav tau muab koj rau tub ntsuag na me ntxhais. Ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws, yog leej twg nyiam tswb toj siab cov no koj tus no dim no thiab, los thov pab koj like koj share, nyem tsa txhob tig like pub rau kuv thiab. Es kuv muaj lus zoo siab ua tsaug, kuv los ntsib nej li no xwb, peb mam li sib ntsib nyob rau phaj tshiab yuav los tom ntej no. Es thov nej sawv daws tsuas ntsib txoj kev noj qab nyob zoo na, ces xyoo tshiab no tsuas muaj lub ntsej muag luag ntxhwb ntxhi xwb nawb mog. Peb mam li sib ntsib rau phaj yuav los tom ntej, tsis kiag los yog ua ke, ua tsaug.